Tuisan caan fangah hi u le nau pawl, Pathian lamhruainak ruangah India feh har zet nain kan rak feh suak ih kan program vekin tlam a tling ṭheh. Kan program ahcun hmaisa ahcun Falam an lak, an la zo ding ti ruahsannak kan nei ih, ralkap camp tiang feh kan tum nain an rak lak thluh lo. Cu lawng hman si loin, Mizoram ih khami restriction thawn ngah lo sikhalsehla kan program Zokhawthar kan feh, Champhai kan feh, Aizawl kan feh, cumi hmuahhmuah tlam kan tling. Zokhawthar kan thleng ih Zokhawthar ih ummi Baptist Church pawl thawn zanriah ei tlangnak kan nei. Cumi hlan te ah Zokhawthar ih a ummi kan ralkap pawl, hriamhma tuar pawl kan va veng ah, hi kan va veh tikah hin hi minung 20 lai an um ih kebul tivek tampi an um. A hleice bikin kebul pawl cu, zapi umnak hi Lailun clinic tlunah an um thei lo. Ziang ruangah tile cu ek inn kha bu ṭheng a ṭul. Curuangah kebul pawl cu U Sui Hre te inn ah an um ih U Sui Hre te inn kan thlen tikah pakhat pa in a rualpa kha a cawi rori in a rak cawimi ka hmuh tikah ka thin a na tuk. Pacang pa rori mai rualpi nau cawi in a rak cawi. Cumi ka vun hmuh tikah cu ka thin a na lawlaw ih mitthli tlak cia si mai. Cutawkah thla kan camsak ih laksawng te kan pek. Khi anih cu kebul tivek kha an si, khami kebul a pehnak ding kha an ngah hrih lo. Cumi kha si tikah khan kha cutin U Sui Hre te inn ah kan tan ih Lailun clinic tlun ta sawn ah kan va feh. Pakhat pa kan hmuhmi cu a hna a set. A hna kha zakhat, a hna kiang te ah bom a tlak si hmang. A hna khat lam kha 100% a thei nawn lo. Khat lam sawn kha 93% a thei nawn lo. 7% lawng a thei ih cet bun cun malte hrawng cu a thei men ding ti si. A pa kha a ra ih a fapa hriamhma ngah ti tikah cu pa fa an be aw thei nawn lo. A pa ṭah dan cu khi nauhak aa ṭah vek rori in a fapa kha ṭah si ko. Cutluk rori in an tuar, a hrekkhat cu cutawk khalah cun kut hriamhma tuarnak, mit khal le pakhat lam um nawn lonak tivek tampi an um. Thin cu a na lawlaw si ko. Khatawkah cu dang zianghman rel ding um lo. Hi kan ti thei tawkin laksawng kan pek ih nidang kan feh tawk, ka feh tawk ahcun anmah organization khin kan pe ih pumpak in kan pe dah lem lo. Tuiṭum cu anmah pumpak in pek ṭha sawn ding, pek a ṭha ko ding ti kan ruat ruangah kan pek ih minung pakhat ah India rupee 5000 ciar in minung 22 kan pe. Kan va feh ih kan cumi ihsin kan tlun tawk fang ihsin khui ah an feh ti le cu paisa an ngahmi in hi a feh thei pawl in an feh ih a feh thei lo pawl cu cutawk an rak hngak ih ziang an lei ti le cu dawr ih chu chin, cu ihsin a chin thuk, cu ihsin hai a chui ih ti pawl an lei. An lungawi dan cu a mak lawmmam. Tuihsun ih caan ah hin hi khami Zokhawthar ih ummi pawl ka mitthlam ah tuihni tiang a caam lai. Cu lawng hman si loin khatawk ih Zokhawthar veng hnuai ih zanriah kan ei tlangnak cumi pawl khal kha kan hlawm ve ih cuih ni cu lungawi takin an rak ngah tinak si ko. Hi zanriah an ei tlang. Cuihsin a thaisun ah Zokhawthar Baptist veng hnuai pawl in vok in thah ih Laidan ten a liang in pen ih ralkap pawl hnenah kan hlu. Kan lung a awi tuk, sa hi khop tak ih khati ei timi hi cuih ṭum lawngah a si. Lungawi um nasa. Cuihsin Zokhawthar um hitin si, mina umtu dan hi. Falam ihsin ral an kap awk tikah khan mina um ti si ih an vung lak ih Zokhawthar an thlen tikah Doctor Without Border pawl in an zoh ih, himi cu na hriamhma cu Zokhawthar ah kan lo tidam thei ding an timi pawl cu Zokhawthar ah an ret. Cu ihsin a besia pawl cu Champhai ah an kuat. Champhai ihsin ti thei lomi pawl kha Aizawl ah an kuat si. Champhai kan feh tikah hin hi kanmah kan CNDF ralkap cu pakhat lawng a um ih a ke kiak ih, ziangtin si maw khat an ziang lo, thir ṭhawn an ṭem ṭhemṭhem. Asinain cutawkah Tamu lam ihsin a rami kebul pahnih an um. Cumi khal cu thla kan camsak ih, vehnak te khal cu kan pek thotho. Aizawl ah hin hi sizung um lo ih kutbul, kebul pawl, kutṭuh, keṭuh, bun ṭulmi pawl le mit tuah ṭulmi pawl, hna tuah ṭulmi pawl kan va veh ih inn pakhat ah an um ih minung 20 an um. Cumi pawl hnen khalah cu vehnak te kan pek ih ka sutmi cu, "Zianghme nan ei ṭheu?" ka ti ih, "Kawpi thuk," an ti. India ahcun cu pehang hi ei ringring a si hmang tin ka ruat ih, "Pehang nan ei lo maw?" kan ti. "Pehang kan ei dah lo," a ti. Ka sir awk zetmi cu pe dip khat hrawng tal an zate hrangah ka rak thlu lomi hi ka sir aw zet ih, cumi cu ziangtin maw, tangka kuat in maw pe thei sehla ti cu ka duh. Cule a besia pawl, sizung a umtu pawl hi hitin a si cu. Aizawl ah sizung pathum pali an um. Cumi pawl kha sizung pakhat le pakhat hi peng 5 ti vek a hla aw tikah han kan veh thei lo. Sikhalsehla a tangtu pawl, a kilkhawitu hnenah vehnak cu kan pek. Vun zoh tikah hin hi cu a riahsia cu um rori si ko. Hna a thei nawn lotu, a mit in in zoh rero men cu vial kha si ko. Ziang kan ṭong ti a thei lo. Cu ihsin kebul pawl kha le kanmah vekin pungman an feh thei nawn lo. Mit kha le pahnih an nei nawn lo. Pakhat lawng nei ti vek an tampi. Curuangah hin hi tuihsun ni caan ah hin ka lo sawm duhmi cu Samaria miṭha pa ih thuanthu kan thei ding ih, Samaria miṭha pa nun cawng uh si timi ka lo forh duh. Ziangruangah tile cu kannih tuihni ah hin hi mit pahnih kan nei lai, kut pahnih kan nei, kan hna khal in a thei lai, ke pahnih kan nei an feh. Tuni ah kan ralkap pawl cu khavek an si nawn lo. Mit pakhat lawng, hna pakhat tla cu, cucu ka lo ti cu, 7% lawng cun ziang tlukin a thei ding ti cu kan thei lo. Cumi pawl hrangah hin hi a hleice bikin kan thawh cio pei uh, kan neih ciami khal kan thawh pei uh, kan neih. Ziangruangah tile cu khai Samaria pa ih thuanthu ah hin hi puithiam in a zoh duh lo si kha maw? Ziangruangah a zoh duh lo ti cu ka thinlung sung a suakmi cu ziang si tile, in bum pang ding ih, in thawi pang ding ih, amah vekin, damiah vekin in thawi ding ih ka thil hmuahhmuah lak, in laksak thluh pang ding ti a phan ruangah le a status kha thiang lo a si dingmi a duh lo ruangah a tuamhlawm duh lo. Tuihsun ni caan ah mi hrekkhat pawl ka theihmi cu ziangtin a si tile, ral an Falam hrangah MJ an tuah rero lai ah an neh tikah ka hlu leh ding an ti. Kan vun neh ngaingai tikah nan hlu lo ding maw ti ka ti tikah hin hi, ai, tuihnu vek hi a puai tuah ih hlu ciamco ka duh lo an ti. Neta lamah pian le ṭhu ṭhawng ih lamah ka ṭang sawn ding an ti. Ai, ka zum thei lo. Curuangah cun tuihsun ni caan ah hin hi tui Aizawl ah ummi minung 20 hi Delhi feh ṭulmi tampi an um. Zokhawthar khalah tampi an um. Zokhawthar ah minung 20 an umnak cu ziang a si tile, Aizawl ah an tlem nawn lo ruangah khan kha Zokhawthar ah an retnak si. Curuangah Zokhawthar a umtu pawl khal kha Aizawl ah an feh lai ding ih Delhi ah an feh lai ding. Curuangah hin ṭuanvo tampi kan nei lai timi kha kan thei cio pei. Curuangah cun kei ka lo ca duh bikmi cu sum le pai kan sawh cio pei. Kan thawh ruangah ka sim ringringmi cu Kan thawh ruangah kan farah cuang lo ding. Kan thawh lo ruangah kan lian cuang lo ding. Na thawh lo a si le Pathian in phundang in a lo laksak thotho ding, na tirhfah ruangah a lo laksak thotho ding. Curuangah cun kan thawh cio pei timi kha ka lo ca duh. I ṭul a sam mi um si le, in sut duhmi um si le, in sut uhla, kei ka thinlung sungah um bikmi cu a hleice bikin kan ralkap pawl, hriamhma ngah pawl a si. Kan nu thawn kan feh, ka lungkim zetmi cu, kan nu teh ziang thu na cah duh ka ti, kei cu Pathian thu ka sim, thla ka camsak. Kan nu cu ziang thu hman a sim lo. Pakhat ciar in a hak i an biang a hnam ṭheh. Khami tluk i a nui ṭhui dingmi hi cu um nawn lo ding. Tuisun ni caan ah nan feh in Pathian thu khal nan sim thei lo, a hak khal nan hak thei lo. Asinain nan sum le pai nan pekmi hi an hrangah ṭhahnem tuk ding. A chui i lei uh, hai an hiar a lei uh. Curuangah cun sum le pai rak suah cio hram uh tiah zaangfah ka lo dil, ka lo ngen a si. Tampi ka lungawi.